Dych chi'n mynd i trio neud bwgan brain gorau'r Cymru? Da ni am drio. Helo. Helo. Da ni'n mynd i neud bwgan brain efo taid heddiw. Mae taid wedi ffendio hen bethau i neud y bwgan brain. Reit, da ni'n dechrau. Iawn, pethau... O, pethau lapio bels. Dwi'n rhoi hwn rwan. O. Dyma chi rwan. Dwi'n y pen. Sbia, dwi wedi gwneud pen i fod gan lai. Waw, mae hwnna'n ben neis. Efo llun a blancad mawr. Lapio, o. Yn barod, chan. Hei, da chi'n llawer o help yn fyna, genod? Da chi'n mynd helpu ni? O, na chdi ta. Ti di helpu ni ta? Welis amdano fo, o. O, cool. O, mae'n dod. O, dod. Genod, sbiwch! Mwy gwell ar y pari wan. Da ni'n mynd i stwffio gwyllt efo wan. Gwellt. Stwffio i drwsus efo gwellt. Ti'n rhaid mewn ar ia? A chdi. Awan. Ti mwy? Ia. Mae'n dew fi. Mae'n dechrau mynd yn dew, mae'n byta gorfod. Mwy mewn. Mwy mewn yn o fi. Mae'n edrych yn dda. Can i ffeindio pen iddo fo wan, Gens? Be gan i fel, rhoi fel pen iddo fo, dwch? O, na fo'r pen. O, un del fi. O, just taid ydi o. So mae'n dechrau mynd yn hwyr, ond uh, da ni'n mynd i ddod yn ôl fory i orffan. Ti eisiau mynd i bye-bye, does o, wedi? A bye-bye bach wan, ia? Da ni'n ôl adra wan, a da ni angen neud pen i'r bwgan brain. Felly da ni wedi dewis y bwcad wen yma, a da ni angen neud gwyneb. A cofiwch genod, mae thema'r gystadleuaeth ydy cym, wbath Cymraeg neu Cymreictod, iawn? Felly mae angen fod yn bwgan brain Cymru, iawn Els? Da ni'n sbio am wneud y gwallt um, y, y gwallt bwgan brain efo lliwiau. O ia, syniad da. Be het ar e? O, sbiwch cool. Sbio yma. Mae hwnna'n bron mor blêr â dy wallt di. Gan mae Cymraeg ydy'r thema, da ni wedi penderfynu defnyddio bathodynnau Cymraeg fel llgadau iddo fo. O, syniad da. Dyma fo, pen y bwgan brain, gwallt pob lliwiau, llygadau Cymraeg, trwyn, calon lân, a gwên o glust i glust. Unwaith eto, mae wedi bod yn broses. Ond y babi di ddeffro. Nice, Sean. Reit, da ni'n dod â'r pen a'r corff at ei gilydd. O, da ni am wneud hyn, dwch. Dwi'n aml bod y corff yn well na'r pen, ond dyna ni. Gyda fo liwia Cymru a pethau siarad Cymraeg a hot yogurt llaeth y llan sy'n cyfri fel Cymraeg. Da chi'n licio'r eich bwgan brain? Da ni'n licio'r cath. Gath yn amheus iawn o'r bwgan brain. Da ni wedi gorffen y bwgan brain. Da chi'n licio fo?